rusaknya tadi ada di dalam dinamo. Ininya masih bagus, cuman ditambah oli dan ada sedikit masalah dinamonya. Ini olinya, oli yang bisa dipakai biasanya untuk orang jahit. Tapi nggak masalah, itu bisa digunakan. Sudah selesai, Pak. Dah. Ini sudah siap. Bisa uji coba. Coba ya. Coba tengok tangannya. Oh, hitam. Tangannya udah hitam. Mudah-mudahan bisa bagus seperti semula. Oh, udah selesai. Ini kita hapus sedikit kotor karena udah lama nggak dipakai. Nah, kita tutup. Sepertinya ini lubangnya, lepaskan di sini. Oke, sudah siap. Kita lihat bautnya ada 3 ya. Satu di sini. Oke ya, satunya di sini. Oke, satunya lagi di sini. Oke. Nah, selesai. Kok bau? Ini mungkin ininya ya, ininya udah habis sedikit. Ini arang. Ini kita pakai ini ya, ini 1000 ya, amplas yang 1000, bersihin yang halus saja. Kok bau? Ini apa nih? Bahan-bahan yang ada bentuk-bentuknya. Ya udah cantik. Suaranya udah cantik. Kok bau? Oke, selesai.